Şimdi Onur Hocam, bu enfeksiyon sıklığı artınca hemen aklımıza tabii antibiyotikler geliyor. Antibiyotik grubunun da çok sık kullanıldığı bir dönem diyebilir miyiz bu döneme? Evet, bazı kullanımlar tabii geçer, yani doğru olabilir ancak hepsi doğru değil. Bizim bu dönemde biliyoruz ki geçirdiğimiz enfeksiyonların, daha doğrusu çocukların geçirdiği enfeksiyonların %10 ile 30 arası bakteriyel ve antibiyotikler bakterilere karşı etkili olan ilaçlar. Dolayısıyla çoğunluğu viral olan o hastalık tablolarında antibiyotikleri biraz daha kullanırken temkinli olmamız lazım. Tabii bu lafım doktorlara, yani ailelerin hiç kullanmaması lazım kendi kendilerine. E, Bazı enfeksiyonların bakteriyel olma ihtimali daha yüksek tabii ki. Yani yüksek ateşli, işte burada lenf nodlarının belirginleştiği, öksürüğün geri planda kaldığı, ateşin ve boğaz ağrısının ön planda olduğu boğaz enfeksiyonları ya da bir enfeksiyonun birinci haftası civarında gelişen renkli geniz akıntısı ya da şiddetli kulak ağrısı gibi bir takım ikincil enfeksiyonların bakteriyel olma ihtimali daha yüksek. Tabii bunlarda bile biz karar verirken dört dörtlük kafamızdaki enfeksiyon tablosuna uymuyorsa ya kültür alıyoruz ya biraz izliyoruz. Yani antibiyotik kararı verirken biraz temkinli olmak gerekiyor. Çünkü antibiyotiğin çok ciddi yan etkileri de var. Özellikle gereğinden fazla kullanılırsa ya da iki doz arasında süre yeteri kadar uygulanmazsa bakteri florasını bozabilir. Vücudumuzda normalde yaşayan ve bizim sağlığımız için gerekli olan antibiyotikler bakterileri öldürebiliyor. Böyle olursa da ishal, karın ağrısı, işte şiddetli gazlar gibi istemediğimiz gastrointestinal yan etkiler görülebiliyor. Bu sadece tabii yan etkilerin bir kısmı. Başka yan etkileri de var antibiyotiklerin. Toplumsal olarak bir antibiyotik direnci riski söz konusu. Maalesef, Bir de maalesef. evet, yani biz bakterileri özellikle de uygun olmayan sürelerle antibiyotik kullanarak eğitiyoruz. Aslına bakarsanız bu duruma direnç kazandırıyoruz. Bu da işin apayrı bir sebep, sonucu.